HM hjammin heldur áfram þvílík stemming, þvílík gírun. Við erum með tvo helviti harða sem að vera, bara í sömu fötunum núna. Já. Viku. Allir ekkert úr þessu fötum, þeir eru grjótharðir. Maður að koma að djamminu og maður bara í sömu fötunum. Það bara gamli góði. Það fór ekki heim. Maður fór ekki heim. Það gamli sófinn út í bæ. Kili, Holland Svíþjóð. Holland Svíþjóð, sko, með hefði Holland í fyrsta leik, það er ekkert allt og brattum, mér fannst þeir ekki nægilega samfærandi, en ég held samt smáður þeir vinni nú hennar leik. Sko, ég horfði á leikinn Svíþjóð-Túnis og það var alveg svona áhugaverður leikur, en þeir eru alveg geggjaðar hana frammi, Ísak og hann En nú þeir að mæta, þeir eru geggjaðar, nú þeir að mæta, þú veist, en svo kemur alvöru varnarmönnum. miðjan, hún er ekkert sérstök, vörnin er eiginlega bara hræðileg. Þannig að hvað segir þú Mækari, sammála þessu? Geggjumörk sem að Svíðarnir skoruðu á móti Túnis, mjög mikið af fallegum mörkum og náttúrulega ég er ekki búin að þreytast á að tala það að eiga Svíðarnir ekki verið í keppninni, en það er ekkert lið í keppninni með jafn litla pressu á sér og Svíþjóð út að þeir eiga ekki vera. Það er nánast eins og Daninni 90 og ég meina vann eitthvað lið stærra í fyrstu umferðeldur en þeir fyrir utan þjóðverðina, það held ég ekki og vinna 5-1 er bara helvíti öflugt. Ég bara segja eitt örstuð samt, ég fór og kíkt á Túnislið og ég var að horfa á leikana, var að skoða leikmannin hvað voru að spila og annað. Ég hef aldrei séð hana eins. Nei, þetta var bara, þetta var svo gefið að Svíar myndi vinna hana leik. Já, en ég kom samt með góða staðreynd á því síðast þætti sem kom þér svolítið óvart og þú varst aðeins vankaður að Túnis vann Frakkland 2022 í fyrsta leik og voru þeir með eitthvað mikið betri stað Túnisleikmenninni þá. Það efast voru ekki bara á svipuðum stað. Hvernig fyrir það Mækari? Vinna þá. Ég held að Svíarnir kom bara með brjála sjálfstraust í þessum leik og ég er sammála Kela. Ég er ekki hrifinn af þessu hollenska liði sko. Þessi leikur ég er eiginlega 100% á því hann fari í jafntefli. Góð stuðull á því. 387. Ég er ekkert eitthvað ég held að Holland vinna ekkert Svíþjóð. Og Svíþjóð tryggir sig áfram þessu jafntefli og Holland þarf þá að klára Túnis. Herðu strákar, já þið gera það. Þýskaland, Fílabeinsströndin, þetta strákar, ég horfði á Fílabeinsströndina. Þessi Diomandi þarna. Þeir eru geggjaðir. Sorry, hann er rosalur. Það lið sem nær honum í enska. Ég bara ef Liverpool að fá hann við vorkinni þetta er draumur minn eftir Sala hann er rosalega ég hoppa í Hafnarfjörðarhöfnina ef Liverpool fær hann hann er ekkert að fara þangað glemdu nei, þeir að reyna ég er líka búin að reyna ungur heim heil lengi það gerist ekki neitt sko og það má reyna fullt í þessu lífi sko og við erum að fara til Miami hjá eftir 2 daga og við munum reyna fullt þar en við endum 2 saman í flugvél og leiðin heim það er bara þannig og hann var trublaður í þessu leik besti leikur keppninnar fyrir mér var Fílabeinsströndin Ekvador og ég náttúrulega satt hérna daginn og talaði mikið það þetta er öndes leikur, allir þetta var öndes og bla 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 og jú, inn í því enda hafði ég rétt fyrir mér eins og mjög gott áður en það var ekki mér að þakka þessi leikur átt að fara og eins og eitt hvað voru 3 eða 4 stangarskot já, eins og eitt góðum maður sagði mig ef þetta hefði verið bara Frakkland Spátn eða Frakkland England þú veist bara Kane og Mbappé nei, þá hefði þessi leikur verið 4-4 af því að framherjarnir í þessum 2 liðum ef Dieter Drogba væri aðeins yngri þá hefði Fílabeinsströndin gert 4 mörk í þessu leik en það sem ég finnst aðeins vantaði á Diomandi þarna það var alveg end product eins og hjá öllum öðrum en á vellum í þeim leik en sturlaður leikur og Fílabeinsströndin er með hörkulið hvernig þetta sjá þetta verður bara hörkuleikur ég get ekki beðið eftir þessu leik en okkur 1.59 á Þýskaland ég skilði það ekki ég ætla að fara að segja Gracia að tæla okkur eitthvað er hann eitthvað að plata okkur hann elskar að tæla ég held sitt besta valjúið í mótiru mér finnst þýska liðið mjög svona karakterslaust og veikburða sérstaklega fram á því þetta er ekki gamla góða þýska stáli sem við þekktum svo þægilegt að byrja móti samt á svona sigri ég er að segja en samt bara svona eitt framhaldi bara það er farið áfram en í Ekvador enda komið í smá vesen en Fílabeinsströndin jafntefli 2.45 það er rosalegt ég held samt að ég held að Þjóðverðinni vinna leik Mér finnst það smá agaleysi í Fílabeinsströndinni við ætlum að taka hann bara seðulega eftir við ætlum að fara í Ekvador en það er ekki góða stuðla, ég myndi ekki setja því seðl Ekvador Curaçao strákar þetta er náttúrulega bara mesta 1-0 nei, sko, staðan er bara þannig að ef Ekvador ætla sér áfram í sér keppni án þess að verða allan að taka stiga á móti Þjóðverðum þá verða þær að vinna þennan leik svona 3-4-0 Málir geta ekkert mikið sko. Þeir vinna ekkert oft leiki svona stórt sko. Nei, þeir eru oft bara að taka leiki 1-0 þeir voru bara drullu góðir á móti Fílabeinsströndin þeir eru góðir þeir gefa allt einn leik og vinna 3-0 þetta er mínus 2,5 en Kili? Ég er bara 1-0 1-0 eða 2-0 öndisvagni
Þeir eru bara, Ekvador undirsvagni. Þeir eru ekkert rosalega góði fram á Ekvador en þeir voru bara frábærir en eins og segir, fyrir utan bara senderinn og veist að klára, en þeir komið sér í fullt af góðum stöðum en hann ekkert fara að breytast mikið á nokkru dögum. Strákar, jú, hann alltaf annað að skora móti Curaçao en strákar, þú þekkir þetta Hamarstímanum, varst í Breiðablik þú spila á 3. og 4. hæsta liðum svo Hamar, það rétt strákar, Túnis, Japan við skal kalla mest á mig þarna þessu leik að vera rautt spjald á Túnis. Það svo mikið rugl í gangi núna, búin að reka þjálfarinn í fyrsta leik, þetta verður svona eitthvað ætla að hæpa sig upp, svo gengur ekki upp. Þjálfarinn sem hefur voru að ráða samt, hann var eiginlega bara undirbúið að Sádi-Arabíu fyrir mótið, sko. Þetta eru þvílíkir meistarar. En að reka þjálfarinn eftir einn leik, það er náttúrulega með lífsins ólíkinn á HM, sko. En maður hefur séð svona áður alveg, sko. En ekki ofta, þetta hefur gerst, en ég meina Japanir eru bara með hörku. Þú veist ekki orka í það. Já, en þetta er svona erfiðustu leikinni fyrir þá. Það er þægilega fyrir Japan að spila mútið góðu liðunum. Þeir eru ekki pressa á þeim. En þeir eru bara, þú veist, þeir bara verða að vinna og þetta er riðil sem að 3 lið fara pottet upp úr, sko. Ég bara sé það ekki eitthvað, reka þjálfarinn Herveri Nard kemur inn í þetta sem er ógeðslega svalur gæi og kann þetta allt, sko. Sé á samt bara ekki hafa þannig hvað þeir bara kíkið á félagsliðin sem Túnisleikmenn að spila hjá þetta er ekkert að fara að gerast Japan bara þægilegt, þeir eru með gott lið en það er stuðulega Japan 1-76 Japan, Holland, Svíþjóð, þetta var erfiður fyrirfram en í dag öll áfram endum í seðil, byrjum á Holland, Svíþjóð, hvað sjáu þið þar, hvað gætu við gert það sem geti Mike var harður í jafntefli við setjum ekki straight, en gætu við gert 1x eða x2 nei, ég myndi gera bóttím til skora inn á leik ég stið það mjög vel já, ég held að Ísak eða Jökeri sendi alltaf markan 1-8-3 grassi að gefa, ég er alltaf búin erfið þetta margir í þessari HM fyrir Þýskaland Fílabæströndin, hvað sjáum við þar? Mækari? Tökum við ekki bara 1 með stærfiður leikur getur við sett sko hvað gæti verið Bótið skor ég held að þeir geti, já, það er frábært stuðulega 1.77 Fílabæströndin framóðið með hörkulíða þeir geti, þú veist, þjóðverið tilbaka er ekki að gera þeir voru næstu ekki búin að skora á Ekvador já, vissulega, en þjóðverið tilbaka er ekki að gera mikið fyrir mig og ég held að þetta muni opna líka í annar umferð já, ég held að það er oftast mikið að mörgum annar umferð fyrir næsta Ekvador, Curaçao ég myndi að segja -1,5 má ég sjá hvað -1,5 er ég finnst það rosalega lítið, ég held að vald yfir sorry, ég skil alveg að Curaçao er alveg 1-4 alltaf að segja ég bara skil ekki hvað tökum þetta þeir hljóta að vinna 2-0 meira þeir eru brendir eftir eitthvað aðra leiki í keppninu en ég held að rúli yfir þó þú sé ekki að skora mikið, þá er þetta bara miklu betra lið aðja, herðu, fyrir mér næsta leik það er Túnis-Japan já, það tökum við bara straight við Japan ég er ekkert að treysta Japan eitthvað í að vinna 3-0 nei, það getur unnið þetta 1-0 já, það getur líka bara alveg farið að tefli 7-12 já, bara flott stuð strákar, út á lífið aftur í kvöld já tveitar röð það er eitthvað svo tekur maður sunnudag svona ég trappa sér niður eitthvað og tekur 3-4 kalda stefnir í 10 röð hjá Mike við haldið áfram að kommenta við erum að gefa evrur alveg hægri vinstri þið sendið við svörum hjá minn út